Salthe 11th nching 13th October 2024, Sukra sal nching kaukti sal jora, Yapri Baptist Juaing Mthoh ni waikholpheh chisningma Annual Conference cum Second Musical Meet khathoi yag ha Duksing Baptist Khathoinai Mthoh wo. Bo borsi brom thunglaimo panda wo narwai houhgra ong ye mai yagphai ha Yapri Baptist Association ni Secretary Reverend Tridip Sangma, Mission Secretary Reverend Sanjib Reang, Yapri Academy ni Secretary Reverend Monerjoi Reang, akhe Bible phrungnai rao khe Mister Binod Reang, Principal Yapri Academy 2, bai Mister Somir Reang, MD. Akhe tre bo panda wo phathar ni narwai saryag ong ye mai yagsingphai ha Dergang Baptist Juaing Mthoh, Jampui Longkai Sakhan Baptist Juaing Mthoh, akhe Raima Sorma Baptist Juaing Mthoh ni tuiphang rao. Bo panda wo Yapri Baptist Juaing Mthoh ni tol wo tongnai joto khathoinai mthoh ni sihkhla bajama rao bai mthoh ni tuiphang rao pho khakchang khaphuh ye tongsoingphaipai ye panda no mchangrilai ha. Joto no dalao ye waiklai bai horkthu bai rzabroi thaoh ya thumlai ha. Bo panda wo solo competition bai group dance competition pho khathoi yagphi ha. Solo competition no chla ni ong ye first position mai ha Mister Jonbhar Reang, second position mai ha Mister Birendra Reang, akhe third position mairuh ha Mister Benjamin Reang. Abo deino broi ni khe first position mai ha Miss Naphoi Reang, akhe second mai ha Miss Maisuhti Reang. Group dance competition wo khe first position mai ha Doinkati Baptist Juaing Mthoh, second mai ha Monu Tuihorchoung Baptist Juaing Mthoh, akhe third mairuh ha Kathalia Baptist Juaing Mthoh. Bo joto plái ongnai rao no plái ni sningmari blai bai khakchang sing yag du yaphaihpai khe Yapri Baptist Juaing Mthoh ni Secretary Evangelist Anando Reang joto no khakchangmo kau sa ye Reverend Tridip Sangma ni benediction bai panda ni solaipai ha. Bodei kautma kaham bai nangmo kautma rao no siya no si yag nai, akhe nuh ya no nuh yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai.